shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai re. Ya dai ni kalang mi bai anhte KBC mung na kyit hkai online mungga ntsa hta tsawra nu wa ni hte kalang mi bai hkrum lu ai majaw, grai kabu nngai. Ya dai ni anhte a mabyin masa hta hkan nna, Chyum laika daw mi hpe hti rai nna, n-gun jaw mayu nngai re. Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 13. Ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam jan lu nngai. Dai ni na mungga ga baw hpe ndai Chyum daw hta mahta rai nna, hkam jan shakut ai hte amyu hte mungdan hpe gawgap nga ga. Hkam jan shakut ai hte amyu hte mungdan hpe gawgap nga ga, ngu nna ndai Chyum daw hpe mahta ai hte dai ni na ga baw hpe dai hku shadut da hku re. Ya ndai Chyum daw gaw anhte chye ai hte maren, ndai kasa Pawlu Hpilipi hpung masha ni hpe n-gun jaw ai ga rai nga ai. Ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam jan lu nngai. Ndai kasa Pawlu gaw, anhte hta grau nna ru yak ai, anhte hta grau nna jam jau hkrum ai, shi a labau hpe yu ai shaloi, htawng rawng ai, alang lang rai nga, shi hpe n ju n dawng ai mung law law rai nga, grai ayak ahkak re aten hta shi gaw sak hkrung ai. Shi chyawm gaw ndai kasa langai Karai Kasang a dat kasa, Karai Kasang a mugun kaba ninghkring langai mi rai nga. Shi a matu gaw, ndai pyaw ai aten ngu ai, n nga daram rai na masa nga ai. Rai timung, shi gaw ndai Hpilipi ni hpe tsun ai, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw lam shagu hpe ngai hkam jan lu nngai. Shi hpe n-gun shaja ya gaw Madu Yesu Hkristu ndai Karai Kasang rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte a makam hta, shinggyim masha a gam maka gaw ndai Karai Kasang e hparan nga ai, Karai Kasang a lata kaw re ngu ai rai nga, anhte dai hku anhte hkap la da ai. Rai timung, kalang lang anhte ndai hpe n dum mat ai, na kalang lang gaw n chye na mat ai. Anhte shinggyim masha a gam maka gaw ndai Karai Kasang e lam woi nga ai ngu ai hpe, anhte ung ang wa ai. Hpa majaw nga yang, anhte byin mayu ai hte n byin wa ai shaloi, grau na gaw dai zawn e ahkying aten hta, ndai Karai Kasang gaw anhte hpe woi awn nga ai gaw rai kun, teng gaw teng ai kun, ya na zawn e anhte ndai mabyin masa hta, anhte grau nna anhte Karai Kasang hpe anhte ung ang na lam nga hku re. Ya yang e, anhte ginra hta i ndai zawn re mayak law law rai nga ai. Anhte a sak hkrung hkawm sa lam, lam shagu hta grai rai na dut dang mat ai, mungdan mayak mabyin a majaw. Rai yang e, ndai zawn re ahkying aten hta i, Karai Kasang gaw anhte hpe lam woi nga ai, ngu ai. Anhte gara hku chye na ra na rai ta? Ndai zawn e hkrum hkra nga ai ahkying aten hta, lam shagu hta n-gun shaja ya ai wa a majaw ngu ai hpe, anhte gara hku hkawn hkrang mai a ta? Myit dat yu ai shaloi, ndai hpe hkawn hkrang na matu n loi nga ai. Hpa majaw nga yang, ya ya hkyak hkyak i anhte hkrum katut nga ai. Anhte ru yak ai lam hte, shani shana i anhte hkrum sha nga ai ahkying aten re majaw gaw, ndai kasa Pawlu a ga ndai hpe anhte chye na hkawn hkrang na matu yak nga ai. Rai timung, myit dat yu ai shaloi, ndai zawn e mayak hkrum ai ahkying aten hta, anhte hkam jan lu na nambat langai ahkyak nga ai, ngu ai hpe mu mada lu ai hku re. Ndai zawn e mayak lam ni hpe, anhte langai hte langai na jai lang ai lam n bung nga ai. Nkau gaw ndai zawn e yak ai ahkying aten hta i, dai tinang hkumhkrang lam a matu, machye machyang lam a matu, shawoi na hta grau nna shanhte gaw bungli galaw ma ai. Nkau gaw ndai zawn e mayak lam ni byin nga ai ahkying aten hta, ja gumhpraw grai rai na tam kyin nga ma ai, yak ai aten hta. Ndai yak ai hpe shanhte jai lang ai gaw, kaja ai ngu na i, mu mada na zawn rai taw nga ai. Rai gaw, ndai mayak hpe shanhte gaw hkam jan lu ai sha n-ga, ndai hpe akyu nga ai hku shanhte gaw jai lang ai, ngu ai dai hku rai taw nga ai. Re aten hta anhte nkau gaw hpyen yen shakut nga ai. Manang ni gaw ndai mayak hpe i, akyu rawng ai hku na jai lang ai. Anhte gaw hpyen yen nna, hpyen yen kem kaw i, yawng gaw n re le i, anhte nga timung, hpyen yen nna, hpyen yen kem kaw i, dai kaw chyu rawng taw nga ai. Karai Kasang gaw lam woi na re ngu nna i, ndai dung taw nga yang mung, laklai wa na lam mung n nga na rai nga. Dai majaw ndai mayak hpe jai lang ai lam ndai langai hte langai n bung ai hpe mu lu ai hku re. Tsawra ai nu wa ni, ndai mayak gaw anhte na sai re. Majan ndai tsun ga nga yang, 2011 kaw na i, matut manoi rai nga, moi Htawra maga de mung gaw byin ai le i, rai tim ya, ndai lang na gaw 10 ning jan rai gaw, ya gade naw na na re mung anhte n dang chye ai. Anhte gaw mung masha rai gaw, anhte na matu gaw ndai mayak, ndai zawn re ni hpe, nambat langai gaw hkam jan lu na, nambat lahkawng gaw i, ndai mayak, ndai zawn re mayak hpe anhte a matu akyu nga ai hku lam tam nna jai lang na, ndai hku mu mada lu ai hku re. Ndai ga shadawn, ndai Israela ni a lam hpe yu ai shaloi, shanhte mung dai hku rai nga, ntsa lam anhte tsun ga nga yang, Egutu mung kaw shanhte mayam yam ai gaw, shaning 440 ning rai nga. Mayam, i, manang ni a ta kaw, laja lana, hkrap ngu hkrap ngoi, Mawshe hpe Karai Kasang gaw, dai ni hpe sa hkye la u, nga shaloi, ndai ni a hkrap ai nsen ngai na ai, nga rai nga. 440 ning tup, ndai ni mayam yam ai. Ndai kaw na lawt ai ngu ai ndai Hkanan hkrun lam kaw, shaning 40 ning tup, nam mali kata ai shanhte hkawm ai. Nsin sin ai kaw yup ai, lu ai sha ai, Karai Kasang gaw dai shaloi mana muk jaw sha ai. Ndai zawn e na aya hkak ndai shanhte nga wa ai. Hpang e Hkanan mung du re hpang e bai, tup Babylon de shaning 70, 80 ning bawng dung ai. Ndai Israela ni a mayak ndai hpe yu ai shaloi gaw, shanhte gaw shaning 100 kaba rai nga, 100 kaba rai nga. Ndai zawn re shaning law law ahkying aten hta, shanhte gaw Karai Kasang kaw na ndai n-gun lagaw hte i, ndai ru ai yak ai lam ndai hpe shanhte hkam jan shakut nna, shanhte gaw shanhte a amyu hte mungdan hpe shanhte gaw gap wa ai re, ngu ai lam hpe ntsa lam mu lu ai hku re. Rai yang e, Egutu kaw mayam yam ai ten hta, ndai shanhte a matu hpa baw akyu nga a ta? Shaning 440 ning tup. Ndai Chyum laika sara kaba ni gaw, ndai mayam prat kaw nna shanhte gaw ndai gaw gap ai hpaji lu la ai, da, Egutu kaw na hkai lu hkai sha hpaji. Ndai Egypt ni gaw ndai gaw gap ai i, anhte mungkan labau ndai sharin ai shaloi, ndai pyramid, shanhte ndai Hparaw ndai hkawhkam ni na lup, ndai pyramid ngu ai, grai tsaw hkra rai na galaw ai, dum nta ni yu hkrit na ni galaw ai. Ndai gaw gap ai bungli, ndai Israela ni gaw mayam prat kaw na lu la ai. Ngut jang de hka nan hkrun lam hta, ndai kaw na hpa baw bai lu la ta nga yang e, majan hpaji lu la ai da. Shaning 4 shaning tup, hkrun lam kaw ndai hkrum ai, kaga amyu masha ni hte shanhte majan gasat rai nna, jahtum ai Hkanan mung de padang dip ai hte i shanhte shang mat wa. Majan hpaji ndai na lu la. Na dai hpang e ndai, wora Babylon de bawng dung ai kaw na gaw shanhte ndai laili laika, htunghking labau, i, tinang na amyu htunghking laika ni hpe ndai kyem mazing ra ai ngu ai machye machyang, wora Babylon ni kaw na lu la. Dai majaw ndai Chyum laika nkau gaw, dai Babylon kaw wa ka ni mung lawm nga ai. I, anhte Chyum laika labau hta yu ai shaloi, ring grau nna gaw, ndai ni, ndai tsin yam kaba amyu masum ndai kaw na, ndai Israela ni, shanhte grau nna gaw hpa baw lu la ta nga yang e, Yehowa Karai Kasang gaw grau htum nga ai. Karai Kasang jaw ai n-gun lagaw hte, anhte ndai tsin yam kaw na, anhte lawt lu ai re. Karai Kasang jaw ai n-gun atsam hte, ndai mayak, ndai lam ni hpe anhte hkam jan nna tawt lai wa lu ai re, ngu ai hpe, ndai mabyin kaba masum ndai hkrum ai kaw na, shanhte grau grau na chye na wa ai, ngu ai. Anhte Chyum laika sara ninghkring ni gaw ntsa lam i, shanhte dai hku tsun da lam hpe mu lu ai hku re. Rai yang, tsawra nu wa ni, ya dai ni anhte hkrum ai mayak i ndai, anhte a matu mung akyu nga na re ngu shadu ai. Shawng nnan n-gun jaw mayu ai gaw, ndai mayak yak ai ngu nna chyu sha, anhte myit htum myit chyum re nna dung nga yang, laklai wa na lam n nga na re. Dai re ai majaw, ndai mayak hpe anhte hkam jan lu ai n-gun atsam i, anhte Karai Kasang kaw na anhte n-gun lagaw la ra na re. Anhte gaw shaning 100 hku pyi garai n rai nga i, ndai Israela ni gaw shaning ndai 100 kaba rai nga i. Rai gaw, ndai kasa Pawlu mi na Chyum daw i, ndai Hpilipi daw kaba 4 daw kaji 13, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam jan lu nngai. Ya dai ni anhte na mabyin ndai gaw, nambat langai gaw anhte ndai hpe shakut na hkam jan na matu rai nga ai. Yak ai le i, hka kaning di na, gara hku na anhte kan bau na, anhte kaning di na ndai kashu kasha ni hpe bau na, i, dinghku a shawng lam anhte myit dat yang, chyip chyap rai nga. Rai tim, ndai Karai Kasang gaw anhte hte rau rai na re. Israela ni a na ndai tsin yam htawm hpang de bai kayin yu ai shaloi, shanhte a matu kaja lam ni hkam la ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, ndai na i ya na anhte a mayak ndai hpe shakut na, naw anhte hkam jan nga ga. Ni mi na nhtoi hta anhte a matu akyu nga na re. Ya hte mungga ang ai hkan e mung, ngai gaw tsun ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, moi de yu li hku, yu li hku hku nna, ndai hka hku mung de na, anhte amyu masha ni layang ga de hprawng yu wa, nkau gaw lauban tai ai, nkau gaw hpaji ninghkring tai ai, tu maigan de du. Lauban langai mi gaw, yu li hku a majaw i hpakan du na lauban tai. Na shi tsun ai da, nye a chyeju matu gaw yu re, hpa majaw yu li hku hku ai majaw, yu e shachyut dat ai. Dai yu li hku hku hkrum ai ten hta gaw, hkrap ngu hkrap ngoi rai nga. Rai tim, hpang e bai kayin yu ai shaloi, yu li hku ndai shi a matu kaja nga ai. Dai zawn le i, ndai Israela ni mung mayam yam ai bawng dung ai, nam mali kaw, shaning 4 shaning tup ayak ahkak, rai timung, shanhte a matu akyu nga ai lam law law nga nga ai. Dai ni anhte hkrum ai ndai mayak ndai mung, anhte a matu akyu nga na re. Akyu nga hkra mung, anhte ndai hpe jai lang ra na re. Dai majaw, ndai kasa Pawlu, ndai Hpilipi ni hpe shagun ai laika na hta, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam jan lu nngai. ndai mayak hpe hkam jan lu na matu, anhte Karai Kasang kaw matut manoi i, matut mahkai, shi kaw na n-gun lagaw hpyi rai nna, dai n-gun lagaw hte yak ai rai tim, amyu hte mungdan hpe anhte matut na shakut let i, matut manoi gawgap sa wa ga, ngu nna, tsawra nu wa ni hpe ndai hte mi n-gun jaw ai hku re, Karai chyeju kaba sai.